Est-ce vous, Don Melchior? C'est elle, Don Melchior Claudio Narciso Figueroa de Sandoval y Carvajal Peralta Hernández de Bobadilla. Vous l'avez deviné, c'est moi-même. Je porte du moins mal que je puisse ces quelques noms que m'ont légués mes ancêtres. Je vous rencontre enfin. Que je suis heureuse. L'aimable personne, le charmant caractère. Je puis vous exprimer mes sentiments à votre égard. J'ai produit mon effet accoutumé. Elle m'idolâtre. Je vous regarde comme le plus parfait gentilhomme qui soit. L'un des plus parfaits serait suffisant, Señora. Mon humilité souffre d'un tel éloge. Vous avez montré un dévouement chevaleresque, héroïque, sublime. Ménagez-moi de grâce. Noble et généreux jeune homme, pour venir au secours de la reine, vous n'avez pas hésité à braver la mort et l'échafaud. Comment vous récompenser d'une si belle action? L'action n'est pas mal, j'en conviens, puisque vous y tenez. Je ne suis pas taquin. Quant à la récompense, je me contenterai de l'impression que j'ose me flatter d'avoir produite sur votre cœur. Sur mon cœur? Que signifie cette extravagance? Vous êtes belle et je suis un héros. La beauté doit couronner la vaillance. Don Melchior! Jamais le myrte de l'amour n'aura été posé sur un front plus soumis. Vous avez vaincu l'invincible. Mon âme est à vous. Le malheureux. C'est donc pour moi qu'il s'est introduit au parc d'Aranjuez? Oh, mon étoile, je te remercie. Il n'y avait qu'un moyen de lui plaire et tu me l'as donné. Le sauveur de la reine a, m'a-t-on dit, tous les droits possibles à votre faveur? À ma faveur, je n'en disconviens pas. À votre estime? Sans doute. Il l'a mérité. Mais tout à l'heure, vous m'avez tenu un langage. Me suis-je servi de termes impropres? Ai-je fait quelque offense à la grammaire? Il me semble que je n'ai employé que des mots honnêtes et des formules respectueuses. Effaroucher la pudeur n'est pas dans mes habitudes. Voilà qui est étrange. Monsieur, prenez garde. Je ne sais pas si vous plaisantez ou si vous parlez sérieusement, mais vous jouez là un jeu hasardeux. Une pareille insolence que rien n'autorise. Dire à une jolie femme qu'on l'aime n'a jamais passé pour une insolence, surtout si la déclaration est tournée avec grâce. Et la mienne... Oh! Taisez-vous. Mais... Pas un mot de plus. Tout autre que vous serait déjà puni. Mais votre bravoure plaide pour votre folie. Un trait que je ne puis oublier suspend mon courroux. Vous voyez en moi le cavalier le plus ahuri de la terre. Je tombe de mon haut, je n'y comprends plus rien. Qui peut vous choquer en moi? N'ai-je pas des manières cultivées, une toilette irréprochable, une élocution facile mais pure? Peut-être ne vous ai-je pas, par respect, dépeint ma tendresse sous d'assez vives couleurs. Non, je ne vous aime pas. Arrière-mot languissant, expression trop froide. Je vous adore, je vous idolâtre. Ma tête brûle, mon cœur flambe, je ne suis qu'un vaste incendie. Malheureux! Je me jette à vos pieds, je me traîne à vos genoux, je baise la trace de vos pas. Insensé! Que faut-il dire? Que faut-il faire pour vous calmer? Revenir à la raison et sortir. Grâce à votre dévouement, je veux bien ne vous regarder que comme un fou. D'amour! Ne m'irritez pas davantage. Je tâcherai d'oublier cet instant de délire. Je vous plains. Vous me plaignez, alors? Remerciez-moi de tant de démons, de tant de clémence. Vous fuyez? Oh! Je vais vous poursuivre. Rappelez-vous bien, monsieur, que si vous me tenez encore une fois ce langage téméraire, c'est la mort qui vous attend. La mort? La mort.